Bai Bina, Dai Ipsa, Dai Dima. Hai tongo chini amani kokbai. Kokborok ni bagai kaisa juga kuk game show video Baisong season 1. Shibai ni boyar kecang, hililang kado ani kapang. भारतनि टेलिभिजननि लाइभआव ताबुकनो पुइला kokborok kokbai borokni bagai obahe kaisa jomhokjak game show tongthokmung mungni mungtai mungbai gdakjak batai mungbai baksa tongo khabajajaknai Naitok hatai Buddha monastery tai hatai ni jini hasni khakotor kungchukjak imangmuk thangkhlai borok langmani choba sasamungni kothoma tai sajak ya kokrokno saikrana ga borokni choba borokni koplaying mani kharak mani kothoma tabuk nok nogo soginai hunke tai tamuler sinai nanyani tapokdi video Baisong panda Dati sini wui neng bazar tam nenda. Rejang abo tam kok thai neng abo kok thai mano ke ba neng bazar tam di da. Time bye. Finish. Oke senior video Baisong season 1 of Hai Shop Paijak. Nahar Mumbai, Imam Yakliwo. July salno chibrui eba 24 July phasal eba shukrobar rum hor damchar tamfru lugui mannai digi tukra